pueblo oikóta la fiesta. Feró la fiesta ya. Sí. Ha burro ha ka'i ohoseterei. Ohosetei la burro ha ka'i ha oho hikuái ñamemby ha upéi katu og̃uahẽ hikuái la portada-pe ndoipotái oike hikuái. Mba'ére? He'i chupe la portero, prohibido terminantemente peẽ peike intendente orden oĩ he'i chupe porque lovea pene tie'ỹ he'i chupe. Ah, mba'ére? Pe burro pe gente apytépe tuichaiterei emyatã jepi la ne asunto otyryry oiko he'i chupe. Ha nde atu ka'i eiko eiko ha ipiro he'i chupe. Ha upéicha aja. Ha upéi oikeseterei hikuái. Ha mba'ére ikatu ojapo roike hag̃ua he'i chupe. Única solución peikytĩ ha peheja como contraseña portada-pe he'i chupe. Aja. Sí, sí. Ha oĩma he'i chupe oikytĩ hikuái ha oheja la portada como contraseña oike hikuái. Ojeroky omokõi hikuái ha upéi pe después un buen rato aja burro omaña la ka'íre ojeroky hína, omaña la ka'íre ndojuhúiva chupe. Ndohechái ni ndohechái voi chupe. Mba'e oiko? Ha había sido ka'i okápema oĩna ohóma hógape. Ovy'a opopo hógape ojekrusa peteĩ socio ndi chupe ka'i he'i chupe. Mba'e la evy'aite eho he'i chupe. Ha he'i chupe che oguerorei voi che rembireko la ovy'áta ag̃uahẽ rire he'i chupe. Ha mba'ére pio he'i chupe. Ha amonda burro icontraseña.